Good morning students. I hope you all are well. So as we were reading about gender, हम किसके बारे में रीड कर रहे थे? जेंडर के बारे में रीड कर रहे थे. In previous class I have explained you types of gender. मैंने आपको प्रीवियस क्लास में टाइप्स ऑफ जेंडर के बारे में बताया था. There are 4 types of gender. कितने टाइप्स के जेंडर हैं? 4 टाइप्स के जेंडर हैं. The first is feminine gender, masculine gender, common gender, neuter gender. Feminine gender. Feminine gender refers to female beings. Feminine gender जो होते हैं वो फीमेल को रेफर्स करती हैं. Masculine gender. Masculine gender refers to male beings. Masculine gender मेल को रेफर्स करते हैं. Now common gender, it's very important gender, so listen it carefully. Common gender may be male or may be female. Common gender मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी हो सकते हैं. For example, your friend may be girl और may be boy. आपकी गर्लफ्रेंड भी हो सकती है एंड बॉय भी फ्रेंड हो सकते हैं. So this is common gender. When we talk about profession, teacher, doctor. Teacher may be male or may be female. आप स्कूल में देखते हो सर भी होते हैं, मैम भी होती हैं. So teacher is common gender. Doctor is common gender because it may be male or it may be female. Let's see other example. When we talk about positions के बारे में बात करें, for example prime minister, president, minister, speaker, etc. etc. It may be male or it may be female. यह मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी हो सकते हैं. Now neuter gender. Neuter gender refers to all non-living objects. Neuter gender जो होते हैं, जितने भी non-living objects होते हैं उनको रेफर करते हैं. For example, table, chair, bag, your bottle, etc. etc. So, have you understand? There are 4 types of gender: feminine, masculine, common and neuter gender. So now we will do our question. Question number 1 is, look at the nouns given below, put them under feminine and masculine gender. Here is a box. यहाँ पे एक बॉक्स है. In this box some nouns are given. इस बॉक्स में कुछ nouns दिए हुए हैं. So what we have to do? First we find out masculine gender and feminine gender, then we will write down it in correct column. उसके बाद हमें इसे correct column में लिखना है. Okay students, so let's start. Girl refers to female. गर्ल जो है वो फीमेल को रेफर करती है. सो गर्ल इज फेमिनिन जेंडर. वी विल राइट इन फेमिनिन जेंडर. नाउ व्हाट वी हैव टू डू? अब हमें करना क्या है? वी विल फाइंड मैस्कुलिन जेंडर ऑफ गर्ल. गर्ल का मैस्कुलिन जेंडर हम फाइंड आउट करेंगे. सो गर्ल का बॉय. वी विल राइट हियर बॉय. मैन रेफर्स टू मेल. मैन जो है वो मेल को रेफर्स करते हैं. सो वी विल राइट मैन इन मैस्कुलिन जेंडर. व्हाट इज द फेमिनिन जेंडर ऑफ मैन? मैन का फेमिनिन जेंडर क्या है? इट्स वुमेन. सो वुमेन इज गिवन हियर. वी विल राइट हियर इन फेमिनिन जेंडर. वुमेन को हम फेमिनिन जेंडर में लिखेंगे.
Now wife. Wife refers to female. Wife refers to female. So we will write wife in feminine gender. What is the masculine gender of wife? Yes, it's husband. Husband. So we will write here husband in masculine gender. हम husband को masculine gender में लिखेंगे. Father. Father refers to male. Father जो है वो male को refers करते हैं. So it's also masculine gender. We will write father in masculine gender. And as you know everyone, what is the feminine gender of father? Yes, it's mother. Mother is given here. We will write mother in feminine gender. Woman we have also written. हमने लिख दिया है woman को. Mother we have also written. हमने mother लिख दिया है. Boy we have also written. हमने boy लिख दिया है. So what is left? Aunt. Aunt is feminine gender because it refers to female. So we will write here aunt. Now what is the masculine gender of aunt? Aunt का masculine gender क्या होता है? It's uncle. So we will write here uncle. If you have remembered, students, when I explained your chapter, then I told to you in animals have also gender. जब मैंने आपको explain किया था, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि animals में भी gender होते हैं, masculine gender and feminine gender. Some animals name is given here: drone, doe, deer, fox, vixen, peacock, peahen. Now doe. Doe is written here. So doe is feminine gender. We will write doe in feminine gender. What is the masculine gender of doe? Doe का masculine gender क्या होता है? It's deer. Deer is given here. So we will write deer in masculine gender. Now bee. Bee is written here. Bee is feminine gender. Bee जो है वो feminine gender है. So हम bee को feminine gender में लिखेंगे. What is the masculine gender of bee? Bee का masculine gender क्या होता है? Bee का masculine gender होता है drone. Drone is written here. So we will write down drone in masculine gender. Now fox, vixen. Fox is masculine gender or feminine gender? Fox is masculine gender. So we will write fox in masculine gender. Its feminine gender is vixen. We will write vixen. So what is left? Peacock and peahen. As you know, peacock is masculine gender and its feminine gender is peahen. तो इसका feminine gender क्या होगा? peahen होगा. So that was our question which we have done, जिसे हमने कर लिया है. Look at the blackboard. Girl, boy, woman, man, aunt, uncle, wife, husband, mother, father, doe, deer, bee, drone, vixen, fox, peahen, peacock. I hope you understood this. So you will do it in your book. Goodbye. Have a nice day.